Ла ца дугӀу, ла ца дугӀу, гӀо тӀе дӀа ма вала. Ма вала, хьайн бух нисбеш гӀо дӀа. Баьхчий эрна ду дона. Дийчий эрна ду. Ма гӀо. Чу ма гӀо. Иштта ма, иштта ма хуьлу хуьлий? А? Иштта ма нислало йо ламанца? Самое главное, хазачу меттан нисло. Йо, хӀара хазачу. ХӀара хазачохь нисделла. ХӀара хазачохь нисделла ма ду. ХӀара инзаре ма ду. ХӀун дан деза? Тахана апрель беттан хьалхара де ду-кх вайна. Лам чохь юха а Ӏадоьлла. Ца лаьа, цхьанна шен бакъонаш бӀаьстенга дӀакховдаде делахь а ца хилча, дер доцуш хӀума ду иза. Дала мукъалахь, цхьа а шеко а йоцуш, Далла ма-лиъна йовха а дӀагӀуттар ю, бӀаьсте а ер ю. КхозлагӀа де ду-кх тахана санна, кху лам чохь ло доху. Томар дийнахь дуьйна иштта дохуш дара. Вайна арахь кхиберш шийла йоцу дела ахь ца дуьллу. Эс тӀулга тӀе иштта буц йолчу а диллина. Апрель беттан. Апрель беттан хьалхара де ду-кх вайн тахана, иштта дохуш ло ду-кх лам чохь. Томар дийнахь дуьйна дохуш дара. Тоже ши-шераш бу. ДогӀуш бохнаш. Если не успел бы, поэтому чего можешь писать? Ещё падают. Идёт расширение дорожного полотна. Недели две назад мы здесь пробили, пионерку прошли. Теперь расширяем полочку.